Hani Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru Khupo no naisao tongnai rao no ang ma sirimo khe bo se, Tripura hathe wo chung facility maimo Bru rao, PVTG, PM Janman hing ye mai ou. Khe abo ni tui ye chini PVTG chairman bromnang Chondrojoy Reang, Chondro Kumar Reang, South Tripura, akhe bung miya wo Gondori para wo thanng phuh wo srai srai khe sa ye khnari ha, PVTG ni scheme maimo no brekhe, tre buskang wo 200 crore abo dei khe scheme ong ye tong ou, abo dei ma rao no sakhlai ye khnari ha, lugo rao no mchiri nai ni baoh panda wo. Akhe chung tini yo PVTG mangthaoh ya, joma wo tribal hing ye mani scheme ni tui ye pho no sa ye khnari ha. Akhe boro wo PVTG scheme ni bsing yo Bru rao ICDS worker, Anganwadi wo master ong mani baoh panda pho, bsa ha jona, bsa ha zaga wo center ta ong, aboro tanaima rangkhau poicha, aboro no sa ye khnari ha. Akhe aboro maimarma khe chung lai thanaima Dolai LTB Solintai subdivision rao wo no, abo dei khe jate ong yama tre khaoh bai pho no ongthou, bono kchaih ni mchu wo ang aini channel dei khe ang personal kchaih ni mchu wo, chung siphlai ye tongnaima chini Bru rao buskang wo ICDS center ta ong ha hing si khe, aro wo Bru songnaima pho ongthou, akhe phrungnaima pho ongthou, aro wo Bru ong ni ongthou, PVTG ni under ong khe being ong yamani khe ye, bono kchaih mchu wo. Aro bo ye tini yo chung bangma scheme chini baoh panda wo kaham kaham scheme launch khe ye tongmo, boro no chung khakchang ye khakha ye chung la nai se. Aro bo ye chung chini maithaima rao no si ya ong tongnai rao ni baoh panda pho bo video bai khe chung siri ni, ang siri ni mchu wo. Akhe bo chairman dei mkhu wo chung raisa chini paithai jora khnanai ni baoh panda wo nang joto no ang kabo phi ou. Je taoh jora chung je hostel construction je tang tongmo, abo ni khe bo chung tre tong kho, jemon Kurma, Paharpur, abo dei ma zaga bo taoh chini construction prai 2 koti 73 lokho ba 2.5 koti, 2 koti 30 lokho, abo dei khe chini sanction tongmo. Abo ni bade taoh chung sanai, abo to sudu Reang, non Reang jera ST, tribal tongnai brao le kmang nai, brao bai taisi skang saja, je Dasgua keha scheme launch khe ha. Same Dasgua pho bono, electricity kroi, jera Reang ni bade wo, jera jonojati chini khungthai barai ni se tongnai, electricity no, nini no, lama, toi, telephone tower hete suru kore same Janman dei khe no, abo dei khe chung no taoh wo scheme provide khe tong ou Bharat Sorkar ebong Rajyo Sorkar. Ang bai chung khakchang mung ya phai nai nang ou Bharat Sorkar ebong Rajyo Sorkar no. Taoh wo chini je mananiya Mukhyamantri Already 86ta proposal bsing yo 25 already sanction mai ha. Ebong construction chole tong ou, Duksing lama ni baoh ye tong ou construction tangmai ya tini agency rao phai ha. Agency rao phai tini nai nang ha, already Duksing ong nai, Malsadu ong nai, Gandari. Gandari wo khe brang zaga rilai mai ya, arphuh ang tini yo booth sabhapati no ang request khe nai. Gandari dinma zaga wo chung AWC plus MPC rao pho chung no zaga ri ni ongthou. Je reserve, RF, PRF, ba khas zaga. Aro wo chung MPC tangmai nai. Aro ni bai ang request khe nrao booth sabhapati no, ang no daiphri daiphri nang bono panchayat resolution khe ye keha MPC. Jekhane 60 lakh bini ekta sanction, 60 lakh ni keha sanction tong ou. 86ta ni sing yo chung already 25ta taoh jora chung sanction mai ha. Hing khe chinta khe naigra di, chini asa riyagmo ni bsing yo 30 crore MPC chung no taoh already sanction abo 30 crore. First phase, second phase, third phase. Taoh wo ada zaga wo MPC phai ya kho, jemon chini Borobari, Dataram, Hachupara, Mainai, Khaklai, abo dei ma zaga rao bangma Omorpur area ba Ompi area wo phai ya kho. Khe bodei ma unnoyon khe tongnai spo ekmatro Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ji bai tikma party. Phai di chung aro taoh sisa san thanai, thanai nang no khna, Tripura rajyo wo best award chini North Tripura ni IAS officer, DM and collector, Chandni Chandan ji, madam bung best award Rashtrapati Puraskar mai kha, PM Janman, Tripura ni bsing yo. Nai di asa state ni bsing yo. Best award, Tripura se mai ou. Aro ni bo ye chung muha bo mai ya, muha pho souh ya, akhe tang di. Nrao krung di chung bai, jogajog ong di. Chini local netritto tong ou. MDC saheb tongo, mondol sobhapoti tongo, nrao toro shokti promukh tongo, jara political leader phono, non political leader phono jara tuithenai tongo. Brang bai ye chung ontoto pokhe nrao ni subida bai ye chung anytime hajir tongo, uposthit chung. Nang kono din jogajog direct ang bai malai mai nai. Chini district office tong Udaipur, DM office tolo nang phai mai nai. Phai ye malai phai di. Tma tma khe nai. Tre kain khe hostel o, taoh chung joto already fund chithi tongo. Taoh chung bibhinno South Gomati bsing yo pho, sara Tripura bsing pho chung lama ni purpose o 100 crore chung mai ha. Abo ni se BSNL, je BSNL tower, chung Duksu yo phai khe tower mai ya. Tai pho aini general secretary no call khe tower mai ya. Jemon Malsaduri no tower mai ya, Chelagam dei ma jaga tower mai ya, Toinani ni bsing jaga dei ma tower mai ya, bang khe abo dei ma Ompi Tuidu, Korbuk area wo tong, compact, mane undeveloped area. Aro tower mai ya man bai chini already 10 ta sanction ha. Telephone tower bai chung total 10 crore. Telephone tower bai 10 crore chung no already khe ri yag pai ha. Abo ni sing MPC, je multipurpose center, multipurpose center wo aro wo chung keha, protita compact Bru jaga wo total ang South Gomati yo 86 ang phai thanng ha. Tai bo chung chini MDC sir bai ma salai ha. Duksu ni tui. Chini jonmo ni skang wo sanction tha. Jonmo no already fund se tongo chung. Taoh pho kunu jaga wo jodi tui nang kha hing khe, current keha taoh pho khuti nang kha hing khe, jodi taoh pho nouh mai ya kho tong ha hing khe, Ayushman card khe mai ya kho hing khe, Ujjwala Yojana khe mai ya kho hing khe, Jan Dhan account taoh pho Reang rao ni se khe mai ya kho tong khe, ba jonojati non Reang ni se pho khe mai ya kho tong khe, brang ni bai ye abo taoh pho tong kho. Brang idaning je kuno somoi pho chung bai jogajog ongmai nai, chini department bai jogajog ongmai nai. 38, sudu Gomati district o 38 Anganwadi center mai ha. Abo bsing yo health, jeta chung nuh ou, onek brouh taoh pho tong kho, Ayushman card khe ya. Chung jaga jaga wo health camp khe ou, jekhane compact Bru area wo, jekhane jonojati tongmo, sudu Bru ya, aro jaga chung health camp khe ou. Health ni purpose wo chung mai ha 8 crore 13 lokho. Bo unnoyon ya de. Jonojati ni bo khe ya de, chini khongthai bara bo khe ya de. Nrao trai nuhnai electric. Ekta para. Manoniyo chini je Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji sao je 2047 obdi Viksit Bharat ma khe nai. Viksit Bharat khe ni ong hing khe, nini electricity kroi, telephone tower kroi, nini lama kroi, Har Ghar Nal Jal. Pa subida kroi to khe chung Viksit Bharat ongmai ya. Aro bai sikha, sasthyo dike pa jila wo se chung abo no Viksit ma khe nai. Abo ni tui ye chung nouh 17,216 ta Reang family no nouh ri ha. 17,200 family. Are se chung 15,584 already sanction mai pai ye nouh pho se tang ha. Kichu kichu khetre nouh incomplete tong kho. Abo ni khui ye chung aro mai ha sanction 278 crore. Sudu nouh ni khnalar di, ada bo le mchiya phung nai. Sudu housing ni purpose wo 278 crore mai ha chung. Abo ni sathe sathe je dirgho onek bochor bam sason amolo, Congress sason amolo, erpore chung 18 nirbachon ni pore wo je chini Bharatiya Janata Party Tripura rajyo sorkar achouhmo ni pore wo chung srai srai khe samai ou je tini jora, taoh jora, je development, je unnoyon, abo nrao joto srai srai khe nuh ou. Abo ni bsing yo chung poriskar no samai ou. Onek lama kasom dei khe ye, siyari dei khe bol ye, je chini development no, development nuh yang tongnai rao gbangma tong. Totha chini jara birodhi dol tongnai rao. Srai srai chung proman nuh ou. Specially je taoh wo chung jebhabe unnoyon je nuh ha, je 25 bosor skang wo chini Khongthaibara area wo, samthang khe ADC area wo chini toi ni problem, lama ni problem, electricity ni problem, bibhinno problem. Abo problem theke chung mukti mai ha. Taoh wo chung samthang wo chini tribal rao ni baoh ye sara Bharat borsho bepi Biksit Bharat khe mani ye keha bikolpo lama. Nrao si ou, PM JANMAN ebong Dasgua scheme je launch khe ha. PM JANMAN abo sudu Reang Bru rao ni baoh ye, Dasgua je scheme, abo khe somosto Bharatborsho je jonojati, abo ni baoh ye keha launch khe ha. Chung nuh ou, gbangma brouh chung no proshno khe ou, tma development khe ha, chini yak proman tong. Je chung bo Duksing Dengma area wo chung sompurno lama clear khe mai ya khou. Abo ni baoh ye pho chung bari kha kham ou. Tini ang nuh ha lama already ong tong ha. Tei saskang pho no ang Duksing para wo thanng ye chini, ro ni booth sobhapoti rao bai khe thanng ye ang khe multipurpose center already sanction ha, lama ni karon no chung aro materials khuikhlai mai ya. Prai 60 lakh ni. Ro para ni baoh ye chung keha telephone tower khe ri ya. Sara South Boikumoti yo chung compact Bru area, jekhane Bru habitation, aro zaga wo toi kroi, lama kroi, electricity kroi, aro wo prai chung through nini hostel, Bru student, aro sudu Bru student pore nai. Hostel total 32 sanction ong ha. 32 ni bsing yo chung already 14 khan construction chung samung tangri tong ou. Bad baki construction tre 18 khan construction abo chole nai sara Tripura wo. Bo ekta unnoyon. Mami hing khe chung si ou. Chung Chelagang ma ekdom durgom zaga. Are keha senior BC school tong ou. Brang phai mtui yo pore nai. Brang bai pho chung, aro boys 50 bedded boys and 50 bedded girls. Chung abo hostel no ya chung khe ha. Toinani, Gorji, already hostel construction chole ha. Toinani prai 99% construction complete ong ha, sudu met aro mainai, manoi khunoi je tong amani baki. Abo se. AWC, 217 ta sanction, Anganwadi. Anganwadi 200 ta bsing yo chung total taoh jora chung sanction oimo 13 crore. Sudu Anganwadi center bai chung 13 crore sanction mai ha. Already taoh wo idaning third phase, second phase. Video rao no nang nai ye, yaphang sing yo mchu doh kathaoh ri ye mchi mai khna hing ye ma chung ou, khaksa ha, tre buskang wo video kta mai sanani ba panda na Rajaha ni Khupo channel bai khe nang khrung ye tong di.